Halo kawan, selamat bertemu lagi di channel Sarawak Omen. Hari ini kita mau bikin parang lagi di bengkel. Jom ikut Omen jom. Cái东西應該係加啲啦嚇，第八幾多廠咧，割你有廠嚇，佢本嚟都係割農條，將要割咳手，將要割多要農thì咳手đó dùng kèo, đó xe nhông phun cho tệ, cái kiang phun din ha. Sekarang kita mau potong besi menggunakan gas cutter. Besi ini perlu dipotong dengan sukatan yang betul. Spring yang saya gunakan hari ini adalah spring Toyota KI 30 yang saya bawa sendiri dari rumah. Besi ini memang susah didapatilah karena keretanya sudah pupus. Parang yang saya tempa hari ini adalah buku andong. Buku andong ada sejenis parang tradisional kaum Dayak. Nampaknya saya adalah seorang pelanggan yang terawal pada hari ini. Karena tengok sekarang api baru saja mau dinyalakan. Sekiranya kita hendak memiliki parang dengan saiz keinginan kita sendiri, maka kita terpaksa menunggu di bengkel ini agar parang kita dibuat sesuai dengan cita rasa kita sendiri. Tukang parang ini membentuk parang saya dengan berhati-hati dan kemas di setiap langkah. Karena seandainya melakukan sedikit kesalahan, parang-parang ini pasti akan menjadi cacat. Mesin palu yang kita lihat ini memanglah sangat berguna ataupun sangat membantu dalam proses penimpalan bilah parang. Tetapi ia perlu memerlukan pengalaman dan kemahiran untuk mengawalnya. Seseorang itu perlu mengambil sedikit masa untuk menguasai mesin palu ini. Perhatikan dapur gasnya ini kawan. Tengok dapur gas ini dia buat sendiri ya. Bata yang digunakan itu juga bukan bata sembarangan. Nampaknya bentuk parang ini sudah kelihatan. Sekarang proses untuk mengemaskan bilahnya. Masa yang digunakan untuk membentuk parang ini dari mula sehingga siap, masa yang digunakan hanya kurang dari 30 menit. Cepat kan? Sekarang parang saya sudah hampir siap. Apa kata kita pergi berjalan-jalan tengok di sekitar apa yang ada di sini. Ini adalah parang yang digunakan oleh tuannya sendiri untuk menebas sekeliling rumah. Dan di dalam bengkel, di dalam amari ini banyak parang-parang yang ditempa oleh pelanggan-pelanggan mereka yang sudah sedia diambil ataupun sudah disediakan untuk diedarkan kepada mereka. Sekarang bilah ini sudah hampir siap. Proses ini adalah untuk meluluskan di mana bahagian yang bengkok, di mana bahagian yang perlu dibetulkan. Ini adalah proses terakhir dalam proses pembentukan.
Có theo nữa ha. Có theo nữa ha. Spring di sini memang banyak ha. Banyak spring yang tidak boleh digunakan lagi. Contohnya spring ini, kalau dia sudah wedding macam ni, kemungkinan di situ, di dalam situ sudah ada patah-patah. Jadi spring yang macam ni bahayalah kalau buat parang, jangan pilih. Kalau cara kita mau pilih spring itu, biar ada spring itu spring lama. Kalau spring baru tak ada guna. Ini semua spring lama-lama ini, kereta lama-lama. Nah, kalau spring baru-baru tak ada guna nih. Yang macam ini spring baru ini kawan. Kalau dia bukan original jangan ambil. Tapi ini tidak tahu lah. Barangkali dia bu springnya dia kencang lah. Dia bu springnya kencang ya. Oh iya, dia bilang ini spring original ya. Tidak tahu lah, saya pun tidak pandai tengok. Kalau saya tak berani pakai ini kawan. Aku saya pakai yang lama ini, spring lama ini. Parang ini kalau sudah siap dia perlu diletakkan sejuk sendiri ya. Jangan terkena air. Kalau terkena air nanti parang ini akan susah lah, keras. Susah hendak nak di grinding nanti. Chăm tù gì thầy ra diêu yêu theo xì phong anh xì anh nhận ra diêu theo thầy Sekarang sudah tibanya hendak menyepuh parang. Nah, di bahagian inilah yang paling saya suka. Kerana saya rasa seronok ketika melihat parang itu dicelupkan ke dalam air. Biasanya parang yang saya tempa ini toke sendiri yang akan melakukan proses menyepuh parang ini. Nah, proses ini adalah proses yang paling penting, di mana menentukan ketajaman dan ketahanan sesebilah parang. Nah, sekarang dia hendak celupkan ke dalam air. Seronok apabila mendengar bunyi air itu, kecu bunyi dia. Seronok kan? Ada perasaan tak apabila dia celup parang itu ke dalam air, dia sedikit demi sedikit, bukan sekaligus. Ini bertujuan untuk melihat perubahan warna pada besi itu. Kalau terlalu tua dia keras lah. Nah, susah nak diasah. Kalau terlalu lembut, parang itu tak cukup tajam dan tak cukup tahan. Nah, proses ini perlu dikuasai lah oleh setiap pembuat parang.